بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Мехкахоша хьадайта хаттараш дукха хилар бахьан долаш, тахан вай программа хургья цу хаттара жоп луш. Цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав дийша саг Налгнаькъан Алихан. Алихан, марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьа цӀавар. وعليكم السلام ورحمة الله. Алихан, хьалхара хаттар дар-кх вай, бусалба йишера хетташ, бусалба йоазув тӀадувхаш, сурт дале е каьхат дале, лаьтта Ӏодиллар, Ӏокхуссар мишта да аьнна, хӀанз фу де доагӀа цар аьнна, белгалде йоахар цо. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Бусалба аят дале, Даьла цӀи яле, тӀадилла хӀама хургда-кх цо яхар. Дукха вайна бӀаргагу-кх уж тӀадуллаш дола жайнаш а, дукха Къуръан тӀадилла хӀама а, уж йоазонаш тӀадилла сурташ хул база тӀа хьалтохаш, картинаш оал-кх царех, уж дохкаш, Ӏокхийса, де мел даьхе, цунгахьа долаш дола хӀама саг Даьлах кхерар, да-кх саго лерхӀам бар Даьла аяташ тӀадилла хӀаманца. Цунца из этӀадар, дог дар, дӀакхувсар, уж мо хӀамаш деш хилча, керастал дакъа, бусалба дин чу саг аравала кхерам болаш хӀамаш да. Къаьстта дӀа хьаькъал дӀа ца кхоачаш, Ӏомадаь лаьрхӀа лоӀаме воацаш, Ӏодехкар, хьалдехкар, нагахьа санна деша ца дезаш уллаш Къуръан дале а, цун лакхе хӀамаш ӀотӀаехкар а, Ӏо лаьттаца Ӏодехкар а, Даьла цӀераш тӀа йола хӀамаш лерхӀам боацаш дӀа-хьа кхувсар а, саго ший Даьлах ца кхерар гуш тохкаш дакъа да, нагахьа санна из цо лоӀаме волаш деш дале. ЛоӀаме волаш. Цунах лоравала веза хӀамаш, лерхӀам бе беза моттиг я цунгахьа, лоравала веза саг. Къаьстта Ӏилма Ӏомадеш а, хӀанз ШафиӀий а, цар тарих хьадешаш, цхьан дийнахьа ШафиӀий хьавоагӀаш, яздаь йоазув кӀезига Ӏилмангахьа дола цхьа каьхат Ӏокхессаб, из каьхат хьаийца, ер лаьрхӀа Ӏокхувсаш вола сага Дала Ӏилма ца дал, Ӏилма ца дар, цу Ӏилмах пайда ца бар кхерам болаш хӀама да ер аьнна, из каьхат лаьттара хьаийцар цо аьнна доагӀа. Цудухьа Ӏилма тӀадилла хӀама тӀехьа, Ӏилма деза хилар, Дала деза даь долаш дола Ӏилма а, из тӀадуллаш дола каьхат а, жай а, цунца лерхӀам бар хьакъ да-кх бусалба сага. Цудухьа цу хӀамаш лоравала веза. ХӀанз тӀехьа, хӀанз дукха нийсхо-кх из бӀеха дале, е хӀама тӀоадде, хӀанз фу де доагӀа цу мо каьхата из, да, хила да школе бахачар хов-кх «Основы религии» яхаш книжкаш. Из дийша ваьлча дукха Ӏотассе хов из хӀама. ХӀанз дог де дӀадаккхар, цун тожа бо никъ ма ба цунгахьа. МоллагӀа шаккха ӀотӀадаха хул, масала, е бераш этӀаде хул, бераш тӀакхаьчача, Къуръан тӀадилла хӀама, Къуръан листа, из ма яхача тайпара, цу Ӏодувцаш дола жайнаш тӀехьа Даьла цӀераш ма йий, Къуръан аяташ да, хьадисаш да, Даьла цӀераш да, цу хьа мел дийлача метте. МоллагӀа зарз даьнна хул дукха дийша Къуръан цӀагӀа, 100 даьнна, 200 даьнна, сов дукха дийша, зарз даьнна йоазув бӀарга ца гуш, из хӀама дукха хьаэцача, мишта фу де деза цунна аьнна хаттар эттача, Ӏаламнаха йоах: толаш бола никъ ба цунгахьа, малагӀа ба аьлча, иштта Къуръан дале, иштта кӀезига шаккха ӀотӀадаха, иштта бӀарга ца гуш йоазув, иштта талха, из мо хӀама Къуръан аят тӀадуллаш, Даьла цӀераш тӀадуллаш моттиге, цӀена кисе юкъе деле, нах ца лелача метте дӀалаьтта долар толаш бола никъ ба аьнна доагӀа. Нах ца лелача, ший беш делча нах лелаб, кхоана цхьа нувх дӀайолла кӀоаг баьккхача, цу тӀакхача тара ма лой. Ло. ХӀанз, масала, кашамаш мо иштта цхьа нах тӀакхоачаш боаца моттиг, нах тӀагӀолла лелабоаца моттиг яле, цхьа иштта Къуръан цунца саг дӀаволлаш, цунна лерхӀам беш, дӀалаьтта дола йоах дукха болча Ӏаламнаха. ТӀаккха цхьаькха никъ ба цунгахьа, дог дар яхаш, дукхача цхьаболчар дог дича толаш хилар, хӀана аьлча, из дог де дӀадаьлча, цун дог тӀа ца тохара кхоана, из юха аьхка-аьхка, юха цун лерхӀам боабар кӀезига тарлу аьнна дера. Иштта никъ ба, амма бакъда дукха болча Ӏаламнаха из дог дар яхаш дола хӀама, кхы дахьан доацача, масала, цхьаннахьа арахьа ва из, цхьаннахьа сиха ваха везаш ва из, дӀадахьа аьттув боацаш хилча, цу муш метте ший хьалага хьежжа хургда из моттиг. Цудухьа хьал ший нагахьа санна тарлуш моттиг яле, из мо моттиг хуле, цӀена кисе хӀама юкъе дилла, дӀадилла. Цхьаболча Ӏаламнаха додаш дола хий дале, хьадоахарг ӀотӀаэхте, из йоазув цунца дӀа а даьккхе, из каьхат дӀадолла йоах, хӀана аьлча из йоазув тӀера дӀа а даьккха, дӀаделча, кӀезига цхьа юха хьаэхка, цунца лерхӀам боабар а кӀезига хургдоландаь. Цхьа хин Ӏа дӀакӀалдеча, дошам доши каьхат. Из йоазув доллалца хин кӀал доаладе, тӀаккха из каьхат дӀадолла аьнна доагӀа. Цудухьа хӀара саго ший уйла ергья-кх, тахан ший цӀагӀа вагӀаш цунна аьттув ба-кх из, хоза дика йолча оагӀорахьа из дӀа а дихьа, нах ца лелача метте дӀалаьтта дола цу духьа, цу хӀаманца вай лерхӀам боабой, вай иман кӀезига хилар да-кх из, цу духьа саг лоравала веза цу моча хӀамах. Даьла раьза хилва хьона, баркал. Тахан тӀаккха, из бусалба шарӀега хаьттача цхьаькха хаттар, да, спирт тохаш йола конфет яле, из яар е дукха йолча хьале сагӀийна ян таро йоах из мо йола хӀама. ХӀанз сагӀийна вар из яар мишта да хьоахадий вайна? Спирт тохаш йола хӀама. Тахан, кондитерски изделеш а да-кх эрсий меттала аьлча. Тахан торташ а хийла из хьаж йоагӀаш хул-кх, цу дӀатӀехьа малар хьаж йоагӀаш торташ хул вайна. Дукха наха хьаяхаш да из, дукха наха хетташ да. Конфеташ хул, ликёр, фуннагӀа дар чуйоал укх чу яхаш. Ший чам а хьахайташ из доаллалга. Уж мо хӀамаш хаьдда хьарам я. Из мо хӀама бусалба сага метта, бусалба воацача сага совгӀата яла, сагӀийна яла бокъо яц. Цунах маьл ца хилча метта къа дергдац саго. Из яа хӀамаш хьакийчъеш болча наха, из дӀаеттача лаьрхӀа иштта я аьнна, дӀаеттача моттигаш хулаш, моттиг вайцига яьнна хетац сона из. Цхьайола моттиг йоагӀа, хаьттача, Ӏотахкача, да, цунах дӀатохаш йола цхьа ингредиент оал-кх цу хӀама хьакийчъеш. Цунах цхьа зӀамига дакъа доаллаш, из дӀа а даьнна, дӀа а ийна, цо цун чам бос хьачу хувцанза йолаш, чам бос хьачу хийца яц цо цун, цун йолаш йола ингредиент цхьа зӀамига дакъа доаллаш, раствориться дӀаяьннай из. Из ший никъ ба цун, цхьа хӀама талхаргйоацаш, ший тохам ца йоацаш, этиловый, цхьа кондитерский яхаш йоахаш, лаьрхӀа малар тӀехьа, наькъа тӀехьа йоацаш. Амма бакъда, Ӏа чам баьккхача, из хьажжаца, хьажжа босса, хьажжа къаьстта цу малаш йолча дакъа тӀехьа, корта болх беш малар яха хӀама я. Цунах из яц, из хаьдда цхьаккха никъ бац цунгахь, белгала хаьдда из хьарам я, е совгӀата тела, сагӀийна яла хӀаьта а бокъо яц, совгӀата яла а бокъо яц. Вай товр ма аллара, цунах йоагӀаш йола цхьан дакъа цхьа кӀеззига, хӀанз кефира цхьа ший хьаянца, Ӏа хьаяь йоацаш дакъа нийслу йоах цун кефир, да, малаш дола мерза хишта, сокашта, из Ӏа дӀатоханза йолаш. Масала, ши къулат хий да, ши къулат, 260 литр гарга хий да-кх из. Да, да. Цу чу из наджас малар меттали, малар наджас ма дий, корта болх беш дола малар. Кхыйола наджас йола хӀама Ӏочутассача, цо цун чам бос хьачу хийца беце, наджас хилац из хий, масала. Малар доацаш бешта енна хӀама, наджас йола хӀама, моллагӀа Ӏочу цӀий наджас ма дий, Ӏочутаь, цо цун чам бос хьачу хийца бале, из ши къулат вай яхаш йола, 260 литр дукха из дале, из наджас хул. Из цу 260 литрал дукхагӀа дале, цу Ӏочукхессача хӀамаца цун чам бос хьачу хийца деце, из наджас хилац. Из мо моттигаш йоагӀа, тӀаккха къаьстта зӀамига юаш йолаш йола, торт яле, конфет яле, из цо цун чам бос хьачу хийца хилча, къаьстта сага ха деза, из вӀалла цун никъ боацилга, из хьанал хилара. Лоравала веза. Лоравала веза. Даьла раьза хилва, баркал, Алихан. Алихан, тӀаккха цхьаькха бусалба воша вар хетташ, цӀагӀара левдаь хий, улица тӀа хьаара ахтар. Нах, юкъера моттиг я-кх из улица. Цхьа хӀаьта дукха моттиг нийслу-кх, из лаьтта зӀамига хилар бахьан долаш, тӀехьашка из хий дӀадаха моттиг хьае аьттув боацаш, урамгахьа из хьаара ахийта дезаш. ХӀанз из мо моттиг нийсъелча, цун жайнашка мишта хьоахадаьд из белгалдий вай? Йиш йолаш да е дац? Нагахьа санна из хий цу хьагӀерташ дола хий, лоалахошта, наха, цу урама гӀолла дӀаводаш вола машинаца водачоа а, гӀаш водачоа а ца кхийтта, ший да бераш деша долаш бераш ца кхийтта, е хьаара яьннача сага тӀехьайоала машина ца тохадолаш из хӀама дале, из хӀама де бокъо яц. ХӀана аьлча цхьа кӀоаг баьккха, цхьа шийна аьттув бола оагӀорахьа из дӀадерзадаь, къаьстта шийга нагахьа санна коа цхьа плитка яле, цхьа хӀама йилла, юкъе нувхаш Ӏочухьаш цхьа дуккха, хий детта дезаш, цхьа моттигаш лелаеш, моттигаш хул-кх вайна, хилаций. ТӀаккха из цӀенъяь, из бас хийла сахьта, шин сахьа дӀахьежача, нагахьа саг из воаллаш вале, из цӀенъеш, дукха хий Ӏодот. Ну да. ТӀаккха цу хица, вай ма аллара, из хий дӀаухаш моттигаш йоацаш урамаш ма йий вай, еций? ТӀаккха из хий даха а дахе, лоалахочун наӀарга соц, тӀаккха тӀехьайоала машина лоалахой наӀараш бехьа еш, наха кхы из моттиг, лорае еза саго. Нагахьа санна ший дукха йилле, ший плитка Ӏийла йилле, из хий дӀаухаргдолаш цхьа кӀоаг баьккха, ший наӀарга гӀолла из тоталга дӀагӀоргдолаш харш хьа а даьккха, цхьа моттиг Ӏалашъе еза цо. Нагахьа санна даим ший из болх бе лаьрхӀа вале. Лоалахочунца дика. Лоалахочунца дика хилар вай массаза дийца, «والله لا يؤمن», кхозза аьлар Элчано, Даьла салам хилда цунна. Иман дилла ма вац, Даьлах дув буъ, кхозза аьлча, тӀаккха наха хаьттар-кх: «Я РасулаллахӀ, малав Ӏа вувцар, малав из иман дилланзар?» Ший лоалахошта ший халахетара тешаме нах, лоалахой тешаме баь воацаш вола саг, аьлар тӀаккха. Тахан хьайна цхьа кӀезига болча аьттув, хьаькъал дӀа ца кхоачаш, цхьа кӀезига теркам ца лоацаш, наӀара тӀаотта Ӏа машина юле, лоалахошта Ӏа зе деш хьо вале, мел доккха дакъа чу чувола хьо. Ну да. Лоалахочун Ӏа даь халахетар доккха да, къинош хьоадаьча метте. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хӀанз лоалахо дукха цун теркам тӀабохийташ яхаш, доккха да, къа да, мала да хьоахаде аьлча къинош. Ший, цун дӀайла моцал далар кхера ший бер дийр да, доккха да къинош тха. ШоллагӀа дар, лоалахошца, зина дар да, лоалахошца нахаца халахетар да, иззал доккха хьоахадаьд из. ТӀаккха лоалахо, лоалахо, лоалахо мел васкет даьд хьа, лоалахочунца дика хилар, лоалахочоа халахетар ца дар, лоалахочоа тӀаьхьа ца хьежар, лоалахочоа, дика хетар дар, халахетар ца дар яхаш, мел моттигаш, Ибн Ӏумар, цхьа лоалахо вар йоах къе вола жугти. УстагӀа ший бийча, цу устагӀа дакъа дулх, эггара хьалха жугти волаш, из къе воландаь, ший лоалахо воландаь, цунна дӀачудохьийтар цо йоах. ТӀаккха из къе волаш вола хьа лоалахо, къематдийнахьа вӀаьхий хинна волаш вола лоалахочох хьарчаргва из йоах, Везан Даьла, дунен чу со теркал ца веш, наӀараш дӀакъайлаяр оаха, ший кӀеззал ший вӀаьхий Ӏа шийна таро енна йолаш. Тахан хатта оаха, сона наӀараш дӀахьакхийла, со теркал хьанваь вар, цу дешах кхера-кхераш. Иззал моттиг лелаяьй тахан вай чӀоагӀа теркам, из халахетар дар оагӀув лораделлачох, царна дика деш хила веза лоалахош. Даиман. Хье, со дика хила безам ба са, аьнна, цхьа саг вера, Элчано, Даьла салам хилда цунна. Со дика волга сенах ховргда сона, дика хила безам ба оаха са, со дика волга сенах ховргда сона, цо аьлча, лоалахошка дӀахатта. Лоалахош дика ва яхар дика ва хьо, аьлар цо. ХӀана аьлча, лоалахошта хьо мо волаш, Далла гарга хьо дика волаш хила йиш яц, аьлар деза хьона. Хьо дика дукха болаш лоалахошта. ТӀаккха цудухьа из моттиг чӀоагӀа лорае еза вай, чӀоагӀа нувхаш, хий Ӏооттача хана, лоалахочун, тӀа фу йийхай, лоалахочо, малагӀа фу ийца чувоагӀа, тӀехьа халахетараш деш бола нах а чӀоагӀа хьоахабаьб жайнашка. Из ма хӀамаш лоалахой чӀоагӀа шоайла тӀера хила беза, безаме хила беза. ВӀаший, эхь хургдола хӀама тӀакхачар кхераш, вӀаший царна халахетар дола хӀама юхатоха гӀерташ, уж цӀагӀа боацача хана цар, рузкъ лорадеш, вӀаший дика хилар са а тувсаш уж хуле мара, Даьла къахетам Ӏобелхаргбац лоалахошта. ТӀаккха халахетар хургдола хӀама къаьстта, сатохар, цудухьа лоалахочо сатохар да, деза дийцад, дукха жайнашка хьадоагӀаш къамаьлаш, лоалахочо са а тохаш, кӀорга беш ваьгӀа волчун Дала лургйола йоал, лоалахочо халахетар хургдола къа деррига белгалдаь латташ да, хӀанз вай дувца этташ дукха хургда из. Даьла раьза хилва, Алихан, баркал, Алихан, тӀаккха вай цхьа бусалба шера хетташ, къаьстта, хьоахавар ма аьлча, кхыча къаман саг ва ювцар, бакъда иман дилла бусалба дина чу хьаена саг я, тӀаккха бусалба наьха кашамашка, зерат йода из йоах, цӀенде йоал со, из де йоал со аьнна, хӀанз кхалсаг, кашамашка ахар хьакъехьа, Ӏаламнаха фу аьннад, хьоахаде йоахар цо. Из хаттар, каст-каста хьеду, хӀана аьлча Ӏаламнаха башха баьнна хаттар да из. Да, да. Амма бакъда цунгахьа хӀанз дукха бола Ӏаламнах, вай мазхӀаба бола Ӏаламнах дукха соцадаьр. Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, юххьанца, ислам юххьанца, кашамашка зерате нахага ма аха, аьнна, юхатехьа хиннад. Хиннад. ТӀаккха «ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر» аьнна аят дессачул тӀехьа. Шоашта дунен тӀакхувш, совнен тӀакхувш да шо, кашамаш бӀаргагуллалца аьнна, Дала цхьа цунгахьа хьехам, уж кашамаш, дӀакхаччалца аьнна, цунгахьа хьехам боландаь, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, аз шуга нахьи даьдар, ма аха аьнна. ХӀанз зерате аха ях аз шуга аьнна, маьл болаш, маӀача наха къаьстта маьл болаш, кашамашка вахар, сацад, хӀана аьлча цунгахьа, валар дагадоагӀа сага. Наха ший ванна наха дӀа а къаьста, цхьаь ший мел дола рузкъа дита, ший Ӏамалца, ший даь дикашца, ший даь вон жоп дала де, ший каш вусаргволга дагадехе, кӀезига Даьлах кхера совдаьлча саг чувоагӀаш моттиг я из кашамаш. Тахан къаьстта, тахан дӀа мел хьежача, дунен сакъердамаш, дунен, Ӏехавалараш дукха да вайна тахан. Да, паргӀато я. Тахан чу паргӀато я, Далла хоастам ба из йолаш, Дала ниӀматаш дӀа ма доахалда вай. Амин. Амма бакъда из валар дагадохийташ дола хӀама, саг воча хӀаман юхатохаш боккха бола хьехам ба-кх из валар. ТӀаккха кхалнах къаьстта цу кашамашка бахар яхаш долаш дола гӀулакх, кхалнах баха йиш я, аьнна, Ӏаламнаха соцам баьб, мишта йиш я, цар шурутӀаш теркалде деза цар болаш хилча, кхалнах баха йиш йолга. ТӀаккха вешта Ӏа из доаржадаь хьо цу кхалнаьха моттиг Ӏа хьоахайича, рузбане баха безий аьлча, фу аьннад? Юха ма тоха, баха мегаргба, хӀаьта шоай цӀенош дика да царна, аьннад. ТӀаккха малагӀа наькъа тӀа фу де кашамаш дукха шурутӀаш теркалдеш хилча, яха мегаргьяц кхалсага. Мегаргйоацаш хӀама дац, шурутӀаш я белгалдергда вай. ШурутӀаш да эггара хьалха Даьла духьа цига яхар. Даьла духьа цу нигат хилар. Сайна веннача сага зерате валар дагадоха, Даьлах кхерар совдаккха. ШоллагӀа, мухьарш детташ, Даьла кхела раьза йоацаш, цига чу оаз айяргйоацаш, маӀача нахаца дӀаийна йоацаш. МаӀа нах, дукха маӀа нах латт, масала, пӀаьраска дийнахьа яхай, цига маӀа нах ухаш дийнахьа. Дукха маӀа нах хул пӀаьраска дийнахьа. ТӀаккха маӀа нах болча метте дӀаувргйоацаш, дувхар тӀатаӀа хила йиш яц, дувхар чакх са доалаш хила йиш яц, дувхар сел бесашкахьа цхьа къаьга хила йиш яц. Къаьстта йоккха саг, йоккха саг йолга ховш хул, тӀаккха фитна доаржаду, къона саг йолга къаьстта из ший Ӏоврат дӀахьулдаь, фитна доаржаду тайпара яха еза из. Нагахьа санна ше яхача юххе, ший цӀен юххе уж кашамаш деце, цунна къаьстта арайоалача хана юххе дале а, маьре пурмаца шийна тӀаоттаваь маӀа саг, ший махьрам, да вале, воша вале, мар вале, пурмаца хила еза, амма бакъда юххе из яхача метте, из юххе деце, из яхача метте из дӀагаьна яла еза, яле, юрта дӀаара яле а, цхьа ши урам, кхо урам дехьа яла еза из яле а, уллув махьрам воацаш, маӀа саг воацаш, яха бокъо луц цунна. Кхоачара саг воацаш. Кхоачара маӀа саг хила веза цунца. ТӀаккха вай товр ма аллара, Даьлах кхерар а совдаьккха, ший санна йода зерате йодаш хилар, цунна кхоачара нах хила беза зерате йодар. Да, цхьа моцагӀа вейза саг, ейза саг яхаш йиш яц пайхамарашта, Даьла салам, зерате, цхьа боккха беркате цхьа Ӏаламнах бале, овлияш бале, из моттиг. ДӀахо дӀа вейза вар, цхьан школе со деша ваьгӀа вар яхаш, бокъо яц, деша яьгӀа яр, подружка яр аьнна. Кхоачара наха зерате йодаш хила еза из. ТӀаккха хӀана аьлча цунгахьа дукха къамаьлаш хьадоагӀа, Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, пайхамарга хаьттача, Даьла салам хилда цунна, иштта кашамашка со яхача, фу де деза аз аьлча, пайхамара цунна дӀахьалдаьккхад, ма гӀо аьнна дац, яха йиш яц аьнна дац, Даьла салам хилда цунна. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون яхаш дуӀа да-кх вай, кашамашка дӀачу деш да. Из дуӀа дергда аьнна дӀахьалдаьккхар цунна аьнна доагӀа. ТӀаккха Элча, Даьла салам хилда цунна, цхьан дийнахьа хьавоагӀаш, веннача воӀа каш ӀотӀаэтталуш цхьа кхалсаг бӀаргайча, сабар гучадаккха деза, Далла мутӀахьа хилар гучадаккха деза аьнна, аьлар цунга. Сога кхаьча бала, хьо кхаьча бала, сога кӀаьддар из пайхамар вий цо, аьнна, цул тӀехьа Элча волга хайча, Даьла салам хилда, иштта Элча хьанна яха хьо кашамашка ма яха аьнна дац цунга. Яха яле, Даьлах кхерар, сабар, сатем, Даьла кхела раьза йолаш чу яь еза хьо. Дукха хӀама доагӀа жайнахьа, веннача саго бала кхоач, бусараш цунна тӀехьа белхаш хилча, маьрша детташ, Даьла кхела раьза боацаш, цунна халахетар кхоачаш хилар, цунна бала кхоачаш хилар, из таьзет ший хам йий цун. Цудухьа кашамашка йоде нагахьа санна кхалсаг, цу нигатаца яха еза, каст-каста цига уха а ухаш, ший дина, ший ди деза хьакъ дуташ, Даьла хьакъ кӀал дуташ, аха йиш яц, амма бакъда Даьла наӀалт аьнна, ухаш ба аьнна кхалнаха дакъа чу чуйош, из вай дувцаш дола шурутӀаш цо теркал ца дой. Барзкъагахьа, нигатагахьа, Даьлах кхераргахьа, къаьстта сихьраш деш ухаш бола кхалнах ба-кх цу наӀалта кӀал совцаргболаш. Уж хьахоза вайна каст-каста чӀоагӀа халахетар хулаш, кашамашка бахе хийла, боарза кӀалхара коч хьаяьккхай, каьхат хьадаьккхай яхаш. Из цу саго уйла е еза, моллагӀа вале а, укх дунен кӀезига, цхьа кӀезига шийна лохаш йола цхьа аьттув, пайда бахьан долаш, Даьлах ваьнна, ший каш бӀехдаь, цо хувцаш дола хӀама дом хьаийца, е деррига къематдийнахьа йоал саг. Е тӀаккха е хи чу Ӏочуетта аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хи чу пӀелг Ӏочуетта хьаарабаьхча, цу хи, цу пӀелга дустар хий дукха дий, цхьа-ши тӀадам хургба-кх из, беций? Хургба. Из цхьа-ши тӀадам мара бац цунна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Е дунен чу мел долаш дола рузкъа, е дунен чу эшаш бола пайда. Из форд мел дар, из къематди да шоана. Цу фордах ма довлаш, из цхьа-ши тӀадам бахьан долаш. Цудухьа саг Ӏехавала мегаргвац, цу наӀалта кӀал саца мегаргвац. Аз хов баркал, Алихан. Алихан, вай программа чакхйоалаш тӀехьара цхьа хаттар дар вай бусалба йиша хетташ, кхалнах, хӀанз тӀехьарча хана геттара дукха даьржа дар, кхалнах савам телар. Шоайла савам вой, е вовза сагага савам вой. ХӀанз цу хьакъехьа цун моттиг мишта, жайнахьа мишта хьоахаяь из? Кхалсаго кхалсагага савам дала мегаргдий, е маӀа саг вуш хилча, цунгахьа теркалде доагӀаш да шартӀаш хьоахаде вай? بسم الله الرحمن الرحيم. Савам деза хилар вайна массанена ховш да. Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьакхоачашехь цо аьнна долаш дола хьалхара къамаьлех къамаьл да: «أفشوا السلام», салам доаржаделаш, «أطعموا الطعام», даар дуаделаш, вӀаший даар дуадеш хилалаш, «وصلوا الأرحام», гаргалонаш хотташ хилалаш, «وصلوا بالليل والناس نيام», нах бийша бацача хана бийсанна хьалгӀатташ ламазаш делаш, «تدخلوا الجنة بسلام», маьрша долаш ялсмала гӀоргда шо. Салам тӀара хьаволавеннав тӀаккха, Элчано аьнна цхьа дош да, عليه الصلاة والسلام: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Оаш иман диллалца ялсмала гӀоргдац шо. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шо вӀаший дезаш ца хуле, вӀаший шо дезаш ца хуле, иман дилла дац шо. ТӀаккха дагахь санна: «ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحابوا». Оаш хьадича шо вӀаший дезаш долча цхьа хӀама хьоахаде аз шуга аьлча, «أفشوا السلام بينكم», шоайла салам доаржаделаш, аьннад из. Шоайла салам доаржаде яхар кхалнаха, маӀа наха Ӏомадолаш дӀа-хьа додаш дош да из, амма бакъда маӀа нах маӀа нахага салам далар, кхалнах кхалнахага салам далар вӀалла шеко йолаш дац. МаӀа нах маӀа нахага, кхалнах кхалнахага. Ший махьрам бола кхалнах, даь-йиша, наьна-йиша, цӀагӀара нах, маӀасаго кхалсаг далар вӀалла цунгахьа шеко йолаш дац. Йиша хилар. Махьрам вай да, кулг кхеташ ламаз дохац яхаш бола дакъа да-кх из, деций? Да, да. Цига денз да цхьа къоаналга къайлиса йоккха саг, маӀасаго цу йоккха сага салам далар карахӀат лаьрхӀа моттиг яц цунгахьа. Мегаш да, дий? Мегаш да. Йоккха саг, цхьа иштта геттара къоано йиза йоккха сага салам далар цунгахьа цхьа мали аьнна, ца далаш бакъахьа да аьнна моттиг яц. Амма бакъда фитна даржаш кхерам болаш йолча метте, къона кхалсаг, оаз цун, оаз тӀехьа фитна хул кхалсага оаз. Цу муш метте салам юхатохаш моттигаш я. ДӀадалча юха ма дерзаде аьнна моттигаш я. Важиб ма дий салам дӀадалар, суннат да, юхадерзадар важиб да. Да, да. Цу муш метте цхьайола моттиг йоагӀа из юхадерзаде бокъо йоацаш, маӀа нах цхьа болча метте. Кхалнаьха йоккха тоаба я, цхьа маӀасаго цу цхьа дӀадалда аьнна моттиг я, из юхатохаш моттиг яц, амма бакъда иштта хийра кхалнах, хийра маӀа нах шоайла салам луш дола моттиг я. Юхатеха, карахӀат лаьрхӀа, мали аьнна моттигаш я. Цудухьа из вай деза салам дӀа-хьа луча хана, вай къаьстта хӀанз вай къаман оамал хӀама мишта я, вай де дика ювцаш, Ӏуйре дика ювцаш хиннад вай, тӀаккха къаьстта хӀанз къона кхалсаго маӀача нахага салам теле йолча цунах фитна даржаш долга хов-кх вайна цунах. Хац вайна? Да, да. ТӀаккха цунна фитна даржазо цхьа юкъе доазув, цхьа доазол дехьа-даьннача цунна хӀама лоархӀаргда цох. Амма бакъда вай товр ма аллара, салам цӀагӀа юкъе даккха деза, цӀагӀа ший хийра маӀа нах боацаш, кхоачара кхалнах, кхоачара маӀа нах шоайла салам. Даьлера могаш-маьрша хилар хилда хьона, нагахь шийна цхьа «Ассаламу Ӏалайкум» яхар цхьа хьакхаш ца хете. Даьлера салам, моаршал, могаш-маьрша хилар хилда шоана аьлча, салам ма дий из. Да, да. Иштта оалаш, иштта юкъе даккха деза, нийса да, амма бакъда фитна даржаш долча метте къона кхалнаха салам юхакхийттача бакъахьа ба. Товр ма аллара, маьждиге бахар царна, ма аьлар-кх рузбане, деза деций, рузба. Баха йиш йолаш ба аьнна. Ма юха ма тоха, амма бакъда шоай цӀенош дика дар царна, пайхамара Даьлах алар мо хӀама да-кх из, иззал парз долаш дола ламаз а, хӀана аьлча дӀабахача цар къона кхалнах фитна, цхьа хӀама, фитнат хӀама даржаш кхераш, юхатеха хӀама бий, шоай цӀенош дика да царна аьнна. Укхаза суннат долаш дола салам дӀадалар, суннат долаш дола салам, цох юхакхийттача фитна даржаш долча метте юхакхетта беза. ХӀанз хийра зӀамсаго хийла салам деннача тӀехьа йоӀ сагага юха са дерзац аьнна, цунна инкар во е эгӀазваха хӀама дац. Юха ца дерзадеш, эр тоже юха ца кхаьча. Юха дерзаде йиш йоацаш моттигаш йоагӀа, товр вай ма аллара. Да, да. Къона кхалсаго шийна хийрача маӀасаго салам цхьа нийса болча цунна хьаделча, юха ма дерзаде аьнна моттиг йоагӀа. Дагахьа-м Даьла салам хилда, ад ма дийцу цунга, хӀана аьлча. Цига да оаз айя, оаз дӀа а хесташ, юкъе салам тӀара юха хьакхашло, йистхила дӀахо. Укхун салам юха дерзадаьд, дӀахо йистхургва-кх со аьнна, цхьа шайтӀо, цхьа кӀийле е тарлуш моттигаш йоландаь да из. Даьла раьза хилва, Алихан, баркал, баркал мо хьавара, хаттарашта тхона жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Даьла раьза хилва Дала, иман чу совдоахалда вай Дала, воча хӀамах юхакхийта, нийсача хӀаман тӀа тӀакхе иман, тавфикъ лолда вай. Амин, Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Дукха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.